ndjia harimwa ze live zinu, tsimsalimuni. Tsifanya kusudi makati yanu nindjie harimwa live yinu. Ha ubeiti ikao, tsena nuparisa ye makati yanu. Ini nkaihuba nindjie pvanu, nimdjuzeni, nyi wandzani wangu wa Komori ikao nyi unidunga haku haku, nimoneseni ukaya, emidji isandiswa maizi no rambua harimwa daraja ikao, ezi ya peu ya igozi sha nvu shidja shikadamiza emidji yahatru, shikadamiza ha udziro, warenge emidji yahatru, wairende hama la mapvashe, ngwandjao heli wandzao, no rohe heli wandzao. Emidji isandiswa rambua, wandiswa amba ça suffit tsi ndeheli. Wandzani wangu mnidungao, usiku wa leo ngamdjuao le botsi laenea harimwa emasiwa yo mararu. Tsiono emakati rilo nayo yanu, zo voti zadjo hambwa za madéputé. Tsiono harimwa ezisiwa mbali na mbali. Tsiono warendeha ola nguroho esiwani, ende harimwa she isiwa, ola roha hula, ende hula. Ili arise lo ndawo, wakena fulu idjo uka indji, harimwa daraja. Ili washangaze dunia, ukaya ngona wandru, wanantsi, pvala ngwadjibiwao no mwendo walo nu. Pvenge usiku wa leo heli mdjuwao ya Mahame, hari ila serikali ya nkara ndzima, wadjihisi ukaya selo ndawo, ngwafanyao ze tournée zahao, wendjiyao midjini, harimwa daraja yukaya wefanya ze tournée, wahamba ngaridjo mtrinani ze pare, la madéputé, wahamba pvanu omwenje ngaridjo mtriniyani, ola député, yohamba ola ngaridjo mleke mtrinani luzi, ola député, bal hata walozi, ngaridjo wakingiya harimwa daraja yukaya walozi wa Hamahame, ngamdjo ukana vedeti zahanyu zoshinda mkingiye si madéputé, risa rimkingiyani neze habari ndizo, pvenge na mrimiliye ha mfumbatro. Basi madéputé ngaridjo towa ze tabu zilio harimwa ledjera la Mahame linu. Bahi, wasi yapvo ngwafanyao ze tournée, wadjitekeleza harimwa ledjidji la wilaya ya Mahame, wandzani wangu mnidungao. Mtsi wa wela wele wawarosa mbio. Omdji wa wela wene ya Mahame, djidji letru, ilo djidji djitajiri, ukelo mongoni mwa mdji wa Mahame wahana walozi, umongoni mwa mdji wa Mahame wahana utajiri, umongoni mwa mdji, wotsi mdji otsoka utsopvwanyilwa djao. Omdji wa wela ya Mahame. Wene wawadungu mbio, owambio kana mwenzani. Ona. Unu mdji, emana mwaka udja hunu mwatsurila haka ngamdjo hunu indrini, randzi sha mdo djipvwanya, hama pvanu ngamdjo mapvalani. Na mwenzani, wawadungu mbio, wada balala magoma, ha? Neze tiriko za mrututu, zahao, wazipvaya ili wende wapviazize wawela Mahame. Wende wapviaze wawela wa Mahame. Wela wa Mahame wawadungu mbio wambe na mwenzani. Ono. Kamdjo homdjo harimwa ledjidji la wela, nge bido mlahe ka ngamdjo hunu. Kena ukiri hama pvanga mtsondja mapvasheni. Kena ukiri hama pvanga mtsondja mapvalani. Ono, mtsodji mla mdjivurize djao wala kula mwenzani. Ono. Warenge ndziya tsamba shele. Ngazidjo udja djau, eka warenge midji nusu. Emidji yahatru wairende hama yala mapvala, yala mashamba yokaya. Ndazi he ndrongoo wadjo kandza wazifanye, harumwa emidji yahatru ngwadjo djuwa. Ono. Warenge midji yahatru ngwafanye zo wandzao, ngapvo midji itsodjo kiri. Ngapvo midji ilo na uhususiya. Ngapvo midji djuwa ukaya pvanu eni mndru djo kahamba ngwandzo yandjiye. harimwa omdji unu, ngebidi yalahe uka pvanu ngapvo wazee wahatru wa mdji, wabidi walahwa, sha kena ukiri wanadamu watso ndji, hama pvanu wanadamu wandjao madhalani, hama pvanu wanadamu wandjao mashambani, ala kulli hali. Ono. Hata mdru tunda eba ye shamba shinu kadjakazwa marundjiho, eba pvanu, enyumba yinu, kapvatsi pvubao pvanu loka nilibuwe, ala kulli hali. Omdji wa wela wende wadungu mbiyo. Wambiyo kala mdru wahe mwendzanyu, ba kamna udjuwa mdji hama pvanu ngamdjo madhalani. Respect yaho mdji wa wela. Be sha ngaridjo uka ze manipulation za hezi ya ngwandzima. Apvo ngwadjo ufanya nizo fanya ili wazidi watorewe omdji wa wela kanyi mwamba, ani rendza tu tsase rudi redjeyi. Be sha ngaridjo ukaya omdji wa wela wanika ze argument zaho kaya. Kamna udjo mdje harimwa omdji wa wela. Harimwa daraja hama pvanu ngamdjo madhalani ngebidi mlahe. Ridjuwe djoka urongola omdji. Ridjuwe mdru djoka ukantsi yalinde wandru wadjao pvanu, sha kamna ukiri mtsodola hama pvanu ngamdjao madhalani mtsiye. Omdji wa wela wasarusa mbiyo. Wamba na wenzanyu. Pvenge ngamina respect yahe geste ya uka ibidi risaluye omdji wa wela waifanya, waele ukaya pvanu ngasina midji ya uhususiya, pvanu ngasina midji utajiri, pvanu ngasina midji rabidi ristahilane, kena udjo ikiri, emidji yahatru itomolwa mana ne heli. Pvenge ika muhimu, message iyo, ni partage hadjiku, nionese ukaya, na pvwake midji ya saya, shinde ike wandru wadunge omfano wa wela Hamahame wafanya usiku wa leo, harimwa daraja kaila. Ezi ya ngwandzima warenge majera yahatru, yambwa uka wandru wale one majera waotshe, wafanya oze kampanyi waotshe. Ono, selo, ndo wandru ikao, wahe régime ya peu, wayumbisao she dhihaka, wamba warenge e majera, wandru warenga waotshe, bahe usiku wa leo, mdji wa wela ya Hamahame, wawaswili daraja ya Mbale, waonesa uwatwaniya, waonesa uchichirivu, waonesa usudja, waonesa mahaba yaho mdji wahao, uka omdji wahatru linu tsi pashe, omdji wahatru inu tsi shamba, yuka leo ngamdjo mdji pvwanyi, mdje mbule sono, mdje harimwa mabangwe yahatru, harimwa daraja uka omabangwe, mdjoka mdru kana udjwa ndje mdjini, badi nusu yahe emidji yahatru, ke emidji yahatru yo itaifishiwa. Wataifishe mabangwe ya mdji, wayarenge waninke wandru marenda na iwanu, ngwandjao yapvo efanye zo wandzao. Heni wakati wandzo wandje bangweni, ngwatsundja harimwa emidji yahatru. Omdji wa wela leo wamba ukaya kena udjo ikiri heli yo na mwenzanyu. Ono, respect yaho mdji wa wela, na mwenzanyu, mwenzanyu, ba omdji unu, kamna djo djari mbule ne mabangwe yahatru, il faut mlipve ze nyushuru zahe mabangwe yahatru. Il faut ngamdjo hunu, sha ridjuwe kaya eya mtani hunu ndo, wende shefu wa mdji, wende nde mkalimani rilo naye. Sha kamna udjo mtsondji hama pvanu ngamdjao pasheni. Pvanu ngapvo midji ilo na uhususiya. Yalo kaya, makati raka nayo, ratsuka do djitsa. Raka udjuwa kaya rikana midji. Pvenge ezadjiri wela leo, nazike mfano, wela Hamahame, nazike mfano zahe midji yadunga, washinde waelewe, wadjihentsi harimwa daraja ya itriso, yuka kena ukiri wanadamu watsodjwa do shangaziwa, harimwa ndrongo ikao, allez, bisous. Bai, harimwa ndrongo ikao, ze ndrongo izo kedjabidi, si nde rabidi rishangaze wandru wanu. Uka si nde rilo na mabangwe, si nde rabidi rishangaze wandru wanu, si nde rilo na wakazi wabidi wende wachague mndru, si nde rabidi rishangaze wandru wanu, uka si nde rilo na shohuza. Ono, sha wandru ikao kwatsina shohuza, kwatsina zo hamba wanantsi, ngwadjihundrao na kilo ka wadondje harimwa mabangwe yahatru, na pvo kwatsina ndrongo zo hamba wanantsi. Leo mdji wa wela waonese Mbale yahawo yokaya wo wanadamu mawatwaniya, wo wanadamu hakika, utajiri wa wela ula ngona wanadamu wendza hikima. Wambo kana mwenzanyu. Hunu ngapvo mze wa mdji. Hunu ngapvo mabangwe ya mdji. Itso kamtsundji harumwa daho la mndru itsoka uyontsi. Iwe bidi mdji harumwa mabangwe yahatru. Ngamtsodjo djifanya mdji harumwa mabangwe yahatru. Eheli yo zabari? Zabari? Bahi ngambishihao kaya wala wandru, wabwana wende ngwani ngonongona ka wela Hamahame wa wadungu. Tukufu Yusuf Sule, Madimbamba. Si usalimu, Mngu na unike kheri, inshallah. Bahi ngambishihao, yokaya wabwanda yangu wadungu zinu ngona kawela mahame onde wo wadungu. Apvo raha. Apvo raha, ukahano heni mdji kwatsoshi lale bo tsine ze ndrabo. Mahami kadeje ezi ya gwandzima wadja uta wadja warenga we masiwa warenda ukaya masiwa mapvanu wanadamu waliho masiwani hula yantela magalagala, wala tsi wanadamu walio na hikma, wala tsi wanadamu walio no uwengo wadjuwa uzirisa ona zidjisao, wala tsi wanadamu wadjuwa za maana na zitsona maana za mswalata. On, midji mingapvi iliyo ho masiwani iho, wataabihao, ono, harimwa daraja, heze swarafa mbi, ziswarifwao ne le daho, au ne le kabila ya maswarifu nayi, nande wandru wao wadjiwaswilisha daraja ukaya wamba, ono, ngwapviro wendji harimwa midji yahatru, yo midji, ilona mabango ya waha, na mazama ya midji. Ono, yo midji ilona makaimu na wakalimani wa midji, na mazefu wa midji. Wabidi wandru wado consulter we makati wandru fulani wandjao harimwa midji. Wo midji ikao ngwa enshi yo ngwalalao hidzani. Wandru walona uongozi wabidi wanike wakazi wao wamba mwendje nda wandru hindri. Nda wandru wale wamba odjumwe ntsale komma. Yo midji ilona wandru ikao, emagari yahao, ngendao harimwa ndzia ikao, mndru ngu sikitiho. Harimwa daraja ka kwadjadjihanda he mafura hao, wadjitina ze pare, heze mali zahao. Wandru hama nda wao, wandru wadjoka udodja ha midji, wandru wevanya ho midjini hao. Na Sono, na Mbwiri, na Iyasa, na ngamwambao programu nda ipvi djoka udja leo, wambe ngodjo some mwanantsi, na mwanantsi ngutsodji servia, wai, wai, wai. On. Ngodjoka ubaliya ndrongo indrini bo mwanadamu, wamba ngwendo wake wakala. Udja wambiye mwanantsi harimwa daraja ndrini uprotéger namnadje e mwanantsi, na ngaridjuwa ukaya e makati rala na uhudja, waka mabaya yaka madziro. Harimwa midji yahatru. Ni maire, ni préfet, ni député mbavu, ko mdzima ndawo yokaya wadjo warenge ze adhabu zila, wazikingiye harimwa daraja ukaya wanadamu ele bavu lahao litsiparoka harimwa mashaka. Sha kinyume wandru wazidisha we mashaka, ne adhabu harimwa ledjera lahatru. Litsoka harimwa mashaka maruvu. Namnadje mdjoka hundra kilo mdru amba ngamdjao midjini. Salamu, petit frère, Adinani. On, ngamdjao midjini, harimwa daraja, yokaya mwambe ngamweneza wandru hindrini, wandru watimia watwaniya, na hikma, na mvuyu zokaya ngwadjihundiyao emidji hao, heze ntsapva mwili zahao. On. Kamardini tsi usalimu. On. Wandru wadjihundiyao emidji hao, heze ntsapva mwili zahao. Waunga nganyina ndrongo indrini zokaya ngamdjo mwambe ngamwashangazao, ngamdjao midjini ya wandru na mlahe. Tasawari yoka ngwadjo mziyani. Awanguliyeni wadja wado mtsesheyani. Mtsido mwenda haya, mwenda mwekantsi mwelizao chochoro, wela wende waridungu apvo raha. Kamdja mamfuli wabwe, sha wamba kana mwenzanyu. Ngamdjo parisa wadjo humfuli ani magaya. Uka ujasiri, uka ntsudjwa unu ujasiri nda upvi. Wanadamu walo harimwa ezi. Ikao ngiyo na mahana mahayo kwatsurenda entsi zema. Wardwa dunda kilo wamba ngwandjao harimwa mabavu. We sensibiliser nge bido mndrini kerende rake mawakala wa napvwe mabavu ya fufiyombi. Napvwe mabavu ya fufiyombi, eka waswili daraja warenge mabavu yahao, wanika wandru ikao ngwao harimwa uongozi, ngwao harimwa ukotsi, ngwao umbisizao, wandru ikao kwatsusahilisha le twaifa hata aswilan abadan. Epvenge amwendo hazini, emasihu yanu, sha ika muhimu, niredjei harimwa e live yinu, nidje nionese mbapvi ze habari zadjiri wela usiku wa leo, omdji wa wela Hamahame, wa wadungu mbiyo, ila serikali ya Ngwandzima wadjidai yoka udjumwe ntsale komwa. Wende wakandza wafusize, wa wela Hamahame, wela Hamahame, walo tayari, waka tayari, wadjitina mziya rangu Ngole hata usa wela Hamahame. Waundru wanadamu mdjo kenda mwawasusuze mdru wamba ukaya bo député wabidi ukena falsafa zindrwadji zo waunile bavu. We udjo kenda wamba ukaya, miye programu yangu mdjo ka udja nutine pare ngo ntino pare ndayi. Ono. Ewe, we, inde zao, ngo ntino pare ndayi, mimi ngamdjiserve. ho mhono hangu na hikima hangu. Wela mahame wamba na mwenzani, ba kamna udjua mdodjifanya, mwendja ho midjini hatru helinu, ngapvo wanu mwabidi mwadjuze ka ngamdjao na mwenzani. Respect ya ho mdji wa Wela, ngamina respect ya ho mdji wa Wela. Ono. Walele mabaya midji piya nde midji. Tsi nde heli. Midji piya tsi nde midji, ngapvo midji pvwalo komo, pvwalo ilmu, pvwalio uhususwiya, wabaki. Ngam amini mongoni mo mdji wa Wela Mahame, wo mdji ulona uhususwiya, wabaki, ulona apvo upviriya wo mdji wa Wela. Ono, nde mana ka ula mdji wa neema. Ula mdji wa nuru, o mdji wa Wela Mahame. Wamba na mwenzani. Mzani, mwenzani, na mwenzani. Kamtsina droit kamba mwambe ngambiro hunu mfanya ma pvanu hunu pvalani, pvanu shinu shamba. Ono. Ko hata ze plage za hatru izo mndru yeka undja iho mndru tsola haka ngamdjo ho plage ko yadjo hamba o mdji rakantsi. Raunda, ralekeza, ratartibisha. Ono, msisi magama no ha magama hata mla ngole usi ha Wela no mlelesa hosa yapvo. Ha force ya ndo, force yahe mkazi Mwela Mahame. Hajitahidi na swarafa. Ono. Ili yadjihande he mafuraha yahe. Ono. Ebe nge hata mpaka ndawo. Tsoka handza nimpaseni ye message yahe zadjiri leo, sheleka kamdjaona mndru yamwambiyani, o mdji wa Wela leo, wahantsi tarehi tsiyo, wala wandru wadjivuziyao wamba udji mwentsa leko mwa. Ngwero ariya maganga djo pasuha. Leo wende Wela wamba, nedjipvoshe, kake djaripvosha neke nkundre. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngasi wadzima djidji letru, djidji la Wela Mahame, eh? Wa shukra.